chengnani swkangno sebok seklaiwi nogo nogo Jal Jeevan Mission Project ni kwtal water supply ni hamanok tala khachiwi rilaikha amchaini lukurok. Patimung Gulagati Mohanpur Village Committee ni Rajkumar Para amchaio. Obo hai khe kok banglaima yagulo patima thaini kharwi ma thangkha Gulagati Bidhan Sabha ni kwcham MLA Birendra Kishore Debbarma ni baigna Gulagati Mondol ni GS Sukumar Debbarma. Jompuijala RD block bai khopjak Mohanpur Rajkumar Ujan Larma Para amchaio 32 lakh 10 hajar rang khibiwi kaisa water supply ni habanok swnamjakmani. 2023 bisini November talo swnam baikha o water supply. Phiya inauguration khlaijakya o twino 104 nukhungni borokrok twi nwngnani tongmani. O twino salbrum brum saroknani bagwi khoroksa borok nango. Haini bagwi amchaini lukurok 25 February talo kaisa kokcha panda khlailaikha. O pandao sebokni bagwi kaisa lottery bo khlailaikha. O lottery o Piyush Debbarma ni bumung kwchakha. Yagulo Gulagati BJP mondol ni GS Sukumar Debbarma sago phan tongma bai Piyush no jai khlaiya khe bini pini bwsla Kishore Debbarma no rwi rikha sebok. Tei Piyush Debbarma no sikri sokra khlaikha o sebok no twiwi khukta kengri hinwi. Yagulo o kok no khnawi amchaini lukurok kok ma eklaikha tei habanok no tala khachiwi rilaikha. Aboni bagwi no tini lottery khlai lainai, kai song laimani tana. Kebo khakpaiya tei khlai, parani lukurok kuthumwi lottery khai no bumung selection khai rohor laimani ta. Je o ayang mane bisingtwi je nana hinwi tongnai, borok khe lottery khlai phuru borok rw tong. Borokni bo lottery khai phuru to bumung rwjak. Jotoni no je parani kebo bad kwrwi, sudu ekmatro je ni nogo chakri tongo. Je service khainai je family ni borok bongni simi bumung rwlai liya ta. Emni khe o kami o bwswk family rok tong? Family to charta, tabuk romdi charta mura miliwi, 75 ba 76 rok omo hai poribar tongo ta family. Tabuk to bang khana ang ba aswk sa, kok bai aswk sachok maya ba aswk himjak ya ba. Abono twi no mane lottery khlai jakya. A parani borok no joto no miking khlaiwi oboni bagwi je lottery khaijaknai je lottery bumung kamani bono no o supply chalokna bagwi oro chakri rwjaknai hai ta, yapri hinwi lottery khlai lai kha ta. Je lottery khlaimani pore sabni bumung kalai kha mo? Lottery khlaima pore tabuk je bumung o bisingtwi rw hwnai. He, je lottery nangnai. Lottery khlaimani bumung khe Piyush Debbarma. Oh, buphani bumung khe Sujon Debbarma. Oh, mane bo tabuk lottery nangmani pore norok bolok rok malai kha. Bologo to je chini oroni je tabuk bortomano je party ni borok mane samung tangwi himwi tongnai rok borok thang ta. Borok tamo saphai kha, borok bologo thangwi tamo sa hwno? Bologo thangwi sajakmani kokno bisingtwi borok tabuk bumung kwlai tongo. Hwnkhe chwng aboni bagwino tini oro ko abo bahai khe lottery khlai ba hai wngman hwnwi no chwng tabuk oro abono chwng chajak lai liya wngwi no chwng oro ma kuthum lai kha ta. Norok kuthumani bwswk jorani simi kuthumlai tongo tabuk poyonto? Chwng iko chwng phungo to bwrwi rok ba songwi sugwi chawi nokhor nangwi koro 10ta rok ni simi chwng kuthum lai man ta. Jodi se Piyush no riya kari bono ri ri khang khe nongni naharmung bo hai wngnai. Chwng abo wngjak ya, chwng dorkar nang khe ba chwng block o phano chwng oboni je block chairman ni birude chwng boni birude phano chwng eko deputation khai chwng. Mane o twi supply ni dartwi tabuk kebon phino chong maya hai khe kebon phino sarokna bagwi kebon phino chongjak ya rok hwnwi khna paio. Omorok bwswk jor tei bo bahai rok kisa swbai sukru sai khna rwgadi. Ang swbai sukru salaina thangkha to puilani bwkhak twi no ma phailaigana. Puila hwnkhe chwng panchayat tei panchayat secretary ni through twi order mankha. Jehetu oro selection khlaijak tongo ADC government ni chairman member borokni through twi chwng order mankha je para borokni hisabwi je oro chini oro Rajkumar Para Anganwadi center o kaisa twi pump achukjak. Omo chini tinta charta para o jotono tap wngjak. Hwnkhe oro selection khlaina, borok selection khlaina bagwi chwng to khoroksano selection khlaina hwnkhe netritwo abo party goto thangwi mano hwnwi naikhe chwng jotono charta para joto upojukto tongmani borok ba chwraini hoite jeta motamuti okra 12 ba graduate porijak jora. Omorokno chwng parani joto luku mililaino meeting tin char bar meeting achuklaiwi chwng kaisa angko selection khlainani digino thanglaimani puila. Selection ni pore mane norok panchayat tong saka nokno select mane jekunu borokno masa norok select khlainai rwphaidi hinwi. Hwnkhe tabuk panchayat hwnkhe norok select khlaima pore panchayat o thanglaikha. Chwng select khlaimani pore panchayat o thangkha, panchayat secretary ni forward nakha. Er pore Aroni pore chwng BHC chairman aro thangkha, bono aro forward nawi kagoj potro already je selection wngnai, bini kagoj potro already joma rwjak BHC chairman yago. Hwnkhe tabuk BHC chairman tamo hwn nokno? Tamo sa? BHC chairman to chwngno je samani tongmani obo ani yago kagoj tongrwnai, er ulo kok salai phirana, hwnkhe election pore kok salaiano, hai salaiano, ei hai khe mang chwngno gurui rwi tongkha. Chwng tabuk oro tabuk chini twini problem local hisabwi omo hai khe. Chwng oro phai khna phaikha, tei masa bising twinai nanani nai tongo hwnmani, omorok khe bwswk jora tei kubui? Aw, omo je khnamani kubuino. Abo hwnkhe karon bo bahai khe bini bumung phaikha, abo to khub hotobak wngnani kok ani mote. Tamungwi hinba chwng jotono se oro miliwi bini bumungo jeta wngkhumani chwng kebono khibiya je dabidar bini bumungo aphuru lottery o dajakno khlaijakno. Emni khe mo bo ponchayat bai khobjak mo? Omo ponchayat ni khe chini Mohanpur BC, Jampuijala RD block ni under khobjago. Mohanpur BC ni chwng 3 nong ward ni lukurok. Omo 17 Golaghati khobjago na? 17 Golaghati assembly khobjago. Nini sinimung khe? Ani mung Shambhu Debbarma. O kamini na? O kamini Rajkumar Para. Belai kaham.